¿Qué onda, baraneros? El día de hoy sacamos a nuestra varana a solear y a darse un bañito. Esto no es agua sucia, no se asusten. Es agua adicionada con calcio y vitamina D, para que en el momento en que ella tenga sed, al ingerir el agua, también esté nivelando sus niveles de calcio sérico, para el momento de la puesta no tener algún tipo de inconveniente. Recordemos que los varanos ponen huevos entre el día 25 y 35 después de la última cópula. Estamos en el día 29, mis amigos. Estamos muy cerca, así que vamos a condicionar las cosas para que esta varana no tenga ningún tipo de problema al momento de ovopositar. Y mantenerla en las mejores condiciones que se pueda, antes de que ponga a sus nuevos bebés. Síguenos en nuestra página de Facebook y YouTube.